У меня остаток от болезни. Я сегодня кровь сдала, но все хорошо. Поэтому, Гэта добра. Да, поэтому Ну, ты иногда не могу надо. кашлять. Ну, Не да. надо болеть. Поправляйся давай, матушка. Да, хорошо, хорошо, хорошо. Так, мне еще до матушки еще далеко, спасибо. Чаму Какая тебе далёка? матушка? Да. Чаму далёка? А что, недалеко до матушки? Не ведаю. Ты ж матушка котов. Котячая матушка. Котячая матушка, да. Скоро Да. собачья еще будешь. Блин, пока никакой информации по этой собаке нет. Обещали написать через 5 недель после того, как связка будет. И не написали нифига. Капец, а что они так? Через четыре они обещали, вот уже пять прошло, будет шесть на следующей неделе. Не знаю. Ну, что-то они, Гады. конечно. Ну, что-то они, да. Ну, посмотрим. Я подожду, конечно, еще. Вот. Да. Я и так уже жду, куда мне уже, я уже жду бесконечно. Ой, у меня такая тень прикольная, смотри, я прыгаю, смотри, смотри, смотри. Она, о, Это как клякса какая-то или типа желешный человек. А у тебя какие-то бицухи ты прыгаешь, смотри-ка, ну-ка еще. Во, видела? Ничего себе, да. А у меня так. А у меня слабенький, ладно, у меня так не делает. А почему у меня так не делает? От одежды, Привет. наверное, может зависеть. Да, скорее всего. У меня еще пузо такое, если, смотри, я руку подниму, у меня пузяка и жопка такая. Ты вообще как какой-то зародыш выглядишь. Да. А я смотрю, у меня нос длинный какой-то или что это? О, О. Ты кто? Леша, ты что, побрился? Ну да, трохі. Ну, Не молодец. пагаліўся трохі. Молодец. А лоток включил в розетку назад? Ой, я забыўся. А я включила. Молодчина. То будут какать И не будет убирать. на диван. Да будут. Да, на диван. На диван в ванной. Да. А Это що? они любят. Так і Это що? они любят. Так що ми? Так що ми? Ну да, там в ванне хорошо покакать им. Мичи обычно, ну, не обычно, он пару раз кто-то срал, и, короче, приходилось стирать коврик, ну, там коврик, да, маленький. Рыта, ёсць пытанне, як твои кей-поп танцы прайшлі? Иди ты срать, Чаму? пиндос уже. Только не на коврик, только не на диван. В ванной. If you wanna, ты можешь, но не надо. Да. Так што, мам, мы ідзём зараз? Ну, идем, куда идем? Ну, Я в мусорке вот. Усё, тады я націсну. Да. Так, вітанчыкі, даражэнькія гледачы. Рыта, як заўсёды, жрэ пясок. Будзем зараз ісці ў гару, так? А это что, откуда у меня такое? Што? Откуда у тебя Чемодану. такое? Ой, я не брала вроде. Забрала ты ўсё, ты. Окей. Ты! Иди Шо я? сюда! Пакладзі гэта, табе не Я патрэбна. тебе О, там, глядзіце, там ёсць покладу. чемодан. Чемодан. Я ща- Гаси его там. От можна яшчэ. Да блин, Рита! Ты за каго гуляеш? Ты ў якой ціме? Мяне, конечно. Тут вопроса Ой. нету. Пытанняў таких не, Ну няма. всё, капец вам. А! А Боль. ты! Болюча же. Это fight, это война. Это. This is the war. А, промазал, промазал, промазал. Як атрымалася, на, трымай. А! Рита, давай. Ого. А чаму да мяне бяжыць? Вы бяжыце ад мяне. Ой, а што гэта здарылася? Ты. Зелень ты. Вон там чемодан, смотрите сзади, Леша. Всё, не падыходзьце. Ноги уже все переломал. Я у тебя Дзе чемодан? украла трейл микс твой. Так это не мой, гэта А у наш меня тоже есть. супольны. Красиво. Да. Ай, Лови, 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 быстрее, быстрее, быстрее. Да лови, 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 лови. Глядзелі гульню, як там? Леша, на шарик. Месяц. Ой, яшчэ адзін. Так вы ўсё мяне пока ўсё з мяне гэта забралі з заплечнік. Ну есть такое. Что вы глядели? Месси? Не, як там? Месси. Мимезис. Не, мезіс, як там яна? Мимезис я А, мимезис так? Не? Ага, ну здаецца, мімезіс. Ай! А я подумала, Месси футбол смотрите. Не, гэта як Lethal Company гульня, только она там з мімікамі. Это реально як Lethal Company, ну то есть там ты приезжаешь, там, ну то только гэта графіка іншая, а так это Lethal Company. Ничего себе. Кстати, в Little Company никаких обновлений нема. Не, там не будзе ніякіх обновлений. Ён забросил игру. Ай, Да. баба. Так ён же. Ён выпусціў другую игру, якую ён там з 2017 года делал, але, короче, ён забросіў, не, здаецца, я не ведаю. А, Вітуся Я Слав, нікому що не як? Вітуся Олдж Potato, як твоє справи? Вітуся, дівчатки, все, вам всім вітаночки от Дівчатки. от Олдж Potato. А може гэта, може хтось. Може. Тетяна, А вось полетиш? там є. Включиться. А нет, там вон чемодан. У мяне ёсць бандаж, если хочешь. Ці ми по Не, може, кто-то из звичайному вас хочет? пойдем. Ці я могу. Таня, хочешь, да? Тут два Да, человека. давай. Таня, водичку будешь? О, грибы, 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 грибы. Гэта можна шаратонькі е. Ми ж тільки про Водичку. це йшли, а ви вже тут жратненькі вже гриби вам подав. Ну, Да. есть такое. Рита, хочешь грибок? Ай, давай. Ай, Як там давай. Олдж Potato, мені здається, сьогодні був гэты Arc Raiders, так, у Ватафакі. Я увесь день проспав. Угу. Таня, у тебя же есть ачивка по грибам, да? Да. Добро. Так а что, кто-то полетит в тени? А я не ведаю, можна було б за. Ой, що. Вот так его правильно! Навошта ви гэта зрабілі? Песок живе. Лёха. Вось так вось. Отбирай Ай, ай, его оружие. Пойдзеш з А імі дзе пагуляць, а яны тебе Опа. Вось падляну Зараз. такую робяць. Сейчас он отустится. Так, отойди только. Опа. Ай, ну молодца, спать трэба шмат, а я в эту факу зырыў. Ну клёва. Клёва, клёва. Так чаму тут гэтыя рэчы раскідалі? Што ты Это твои. Що ти намагаєшся зрабіць? Мне. Каб я сышоў? Держи. Таня, держи. У меня нема места, куда их это У меня класть. тоже. Ну, блин. Поехали, не? Ай! Поехали все. Та харе уже мяне пулять. Так. Ну все, все, молодец. Лайчина. А! А, што я хацеў Я распавесці? запомнила. Мы можам з сабой узяць гэты кэнан, каб там можа кагосьці запусціць у лакацыі з. Всё, сышло. А што вы тут, селёдка, што вы? Селедка? Селёдка. Што вы, салакі? Пад шубай, я спадзяюся. А? Вы дамовіліся, каб мяне за мной заўсёды хадзіць, ці Рыта, што? ты дапаўзеш? А тут, а вот тут, а и тут, а е. Там нет нічога. Ну, Рыта дапаўзла, што нету нічога. Але мы не той бок рухаемся. Зараз. Фака не ведаў, што існуе фултайм про стрымер Рудзі, і ён меркаваў, што ў кожнага беларускага стрымера ёсць асноўная праца. Ён так А, прилезу, подождите. адчыніў для сябе гэты Сюды, дзіўны сюды сусвет, лезь, калі тебе не сюды. трэба працаваць, але ж ты жывеш на гэтыя ўсе данаты, так? Ай, ай, оп, оп, дзякую. Ну так, мне здаецца, калі гэта правильно манетызаваць, то можна і на працу не хадзіць. І вот афакі, мне здаецца, Ох, ёсць я бы усе на працу не хадзіць, а не вось гэта вось. шансы. А кто-то не Ёсць. ходит на працу, да? Да. Да, пакуль я не хожу. Штосьці мне не падабаецца, як тут всё зроблена. Так, может, сюда пойдем? Это за Татьяной зараз. Стой, Татьяна, вы долезете? Нет. Да. Нет. А! Не долезла. Можем вот так. А, я пыталась. А Лёха долез, гляди. А, не долез. А там нельзя стоять, Лёха. Я тоже думала, что там можно стоять. Да, можна Нельзя. тут стаять, вось, калі. Калі что? Калі ты не такі тлусты. Может, вот тут можно стоять? Или мы не долезем так и так? Не, тут тоже нельзя. А, всё, я бачу куды. Можна ж ось сюды. А що там Рита ўнізе дзе робіць? Вось тут, не? Рита, ты як? Ну, пока добра. Паколькі гледачоў да Рудзі бліжэй НГ Ралев, здаецца. Угу. Ну, Ралев таксама. Мне здаецца, шмат стрыміць рэгулярна і цікава гэта робіць. Да что я не. Чаму у меня пробел не працуе? Да. Ехан, бабайте, там тихо там. Здаецца, яшчэ тут хто каму падабаецца, мне здаецца, па вайбам. Просто ў Рудзі ён змог гэта ўсё на монетызацыйныя гэтыя рэйкі пакласці, пакуль астатнія наўпрост робяць гэта ў сваё включанае ў сваё жыццё, так, свой дабрабыт. Так, хтосьці праляцеў зараз уніз. Цяна? Вон Тетяна Гуш. Медуза! Тебе яшчэ Прям можа? мордой. Да, мордой в медузу. Хтосьці Бачу, бачу. балун там А я яшчэ пагубіў. нешта. Так, это мой был балун. Блин, балун. О, так точно можно ж. А, так это ж низ. Ну, добра. А у меня нема стамины, да? А, не, есть. Хоча здароўя нема? Да, у меня половина красная. Што, у нас есть штосьці па леках? Паўзі, я тебя падхаплю. Ну, яшчэ у меня же отручаная я от медузы гэта или як яна. Рыта, гэта ты? Там Рыта стаіць. Дзе? Рыта ўжо возле костра? Я не бачу. Ну. Але я бачу чемодан, Та, мне здаецца. забудзьцеся пра яго. Не, так мы туды бежим. Бяжым туды как раз. А, так Рыта недалёка яшчэ. Ой, не, ой, не, о, не, о, да. Рыта, што глядзяць твае аднагодкі у інтэрнэтах? Говно какое-то. Ну, Лёха, помоги. Да, помоги. напрыклад. Што яны глядзяць? Ну, я думаю, про игры, там, про доту, про. Пра доту глядзяць? Ну, короче, у цябе аднагодкі міленіалы, так? Да. Міленіалы, якія Чаму? Доту глядзелі тоже. Ну, тоже доту глядзелі, не? Міленіалы. Нашы не ведаю. Не, ну просто не мы, ну. Але шмат людзей. А. Это все у нас ужо. А што яшчэ глядзяць? Што абмяркоўваюць? Што ў школе абмяркоўваеце, звычайна? Что у школе смотрят одноклассники? Да. Доту? Доту глядзяць? Так, мы гэта ўжо. Да. І всё? Или ты пра хлопцаў Лёха, кажаш? руку, Лёха! Я про хлопцев. Девки, вот одна. Одна, Што дзеўкі глядзяць? одна смотрит блогера Эдисона. А хто гэта такі? Ну, там снимает Майнкрафт. Ну, нет, типа нормальный чувак, я его иногда тоже подсматриваю за ним. Мэдисон, мне здаецца, гэта расейскі, не якісь? Не Мэдисон, Эдисон. А, Эдисон, Мэдисон гэта стары які. Можа, туды пайсці? Я думала, да, туда как-то залезть, но что-то, я думаю, не долезем. Ну, я точно не залезу. Вот про остальных девок я не знаю. Вітаю, ты пабрыўся, я пагаліўся, так. У меня нармалёва. Ты загадзя маё пытанне пра то, як маешся, так? Ты уже пішаш. Таму што LCH Бро, ён заняты. Так, Так як гэта мы? Як мы туды залезем, я не ведаю. Можа, вось па мосту? Ой, яблык, яблык. А, не, гэта зялёны. А, дзе ты? Не можу. Што яшчэ глядзяць? О, я даже не знаю. А, ну, Эксайла. Што такое, што гэта Exile? А ручку можа, не. Эксайла называют русский мистер Бист. Каго? Дзякую. Русский мистер Бист, типа Эксайл. А, русский мистер Бист? Exile? А, Влада Бумагу. А, да, этого уже не. Влада Опа! паперу не глядзяць, а чаму? Паперу Влада не глядят, паперу. не знаю. Влад паперу. Ой, ну, типа там в основном его не смотрят, как я знаю, потому что старая команда ушла, и вот все. Да ён крынж. Поддерживаю. Добра. Вось. А беларускамоўна што-нибудь А што глядзяць? Не. Зразумела. Ну, это. Вот такая на свядомасці патрэбна, мне здаецца. Што тут Тацяна жадала запытаць? А што чытаюць, можа? Если чытаюць. О, нам патрэбна вось па масту гэтаму прайсці хутка. Ой, там. Але я не далезу. Ну то мы там вось не, чаму ты не залез, там жа ёсць слева. Яшчэ. У мяне яшчэ А, ёсць ну, вяроўка. Мосту нет? Так Рыта можа і так запрыгнуць. А, добра, пайшлі там, дзе Рыта. А дранікі ясі? Пройти. Рыта, дранікі я. Конечно, так. У нас в школе малым дают Тест на драники. беларуску. Да. Малым дают драники, старшим дают котлеты недожаренные с хрящами и просто с луком, невыносимо воняет, Фу, и невозможно фу, фу. есть. А малые даже драники не едят, вкусные, которые сделаны хорошо. А, Поэтому, Плююцца, ну. да, и поэтому ходят отбирать одноклассники мои у них драники. Или ещё Капец. Ну, гэта як-то булінг нейкі. Да не, норм, мне здаецца, раней Што норм? прыходзілі за грашыма. А зараз за дранікамі ў кішэнях, типа, ну, такія. Ганіць, Ну, гэта як-то они дранікі. Ну так добра, звычайна беларуская Не, школа. гэта не добра. Ну чаму ты вучыш людзей? Тебе паглядзець Там ко нейкія всем подходишь, Что? ко всем подходишь, ты будешь Ручку. драник? Ты будешь драник? Да, буду. А ты будешь? Нет, не буду. Тогда давай мне, ладно. Таццяна, я Ну, чё я упал? Татьяна, ты где? У мяне ж здароўя вообще не шмат. Рыта, у А цябе я можешь. жрать хочу. Я таксама. А Рыта, ёсць у школе гэта, як это завецца, дзяжурства? Конечно. Ну, калі там, напрыклад, якийсь так клас Да. і те Дежурить. 40 стоят, столовки дежурят. Вот это вот. Так, дагэтуль яшчэ гэта ўсё працуе, чого сабе. А як яно Да. працуе? Ну, Стоишь, мне здаецца, я толькі стаяла і больш нічога не рабіла. Не, мы там у нас у сталоўцы было так, что ты там Не, посуду ну, гэту я на мыеш. калідоры стаяла. Вы посуду мыли? Ну, Посуду там, мне мыць. здаецца, машины так працуе якаясь там, мне У здаецца. Рогачеве вообще были железные талерцы, железные талерцы. У вас- Это была даже не посуда, У а вас такая увогуле вот, там якісь та турма, мне здаецца, турма. Ну, Рогачев гэта да, гэта такое. У нас посуду не моют. У нас просто тарелки разнеси и помой столы за малыми, и все. Но я ни разу в столовке не дежурила, потому что там что-то мне не особо нравится. Добра. А если Ой, стоишь на дякую. лестницах там дежуришь, то там твари малые, когда бегают, им, ну, просто по приколу можно говорить, не бегать, они тебе факи покажут, уж матами там начнут как тебя это стоишь, как обоссанный. Вот уже такие уже крутые, не могу. Ой, там быў чемодан, пачакайце, я сойду за чемоданом. Ого, ён далёка, гэты чемодан. Да. Так, это ж добрый, так, рыб? Там не падымуся. А падымайцеся без мяне, я тут про другім шляхам пойду. Мы тебе чакаем. Не, падымайцеся без мяне. Подыматься, не такая. Мне не игра. Так, баллон есть. Где чырвоны чемодан зараз? Так, а где был? А 8. Ой. Вот это добрые прилады. А что мы можем тогда вытягнуть? Ну так, там можно поесть, это можно покласть. Дайте не, может, не надо, треба. Эй, куда? Подымайтесь на гору. Так. Я згубіў заплечнік. А дзе ён? Ці быў? Подо мной, может? Нормально. Нормально, болела. Так трэба было малачко, мне здаецца, выкарыстоўваць, каб хутка цесці. Ой. А, вось я бачу яго. Як ты сюды патрапіў? Ну, у меня кровь сдавалась сегодня, и всё было хорошо. Да. Вы, можа, там, калі жадаеце паесці штосьці, так вы, можа, ідзіце да кастра. Конечно. Что там, Лёха, ты что? Я падымаюся. Подымайся. Не. Я бачу толькі ён шукаў. Ну, вот яму патрэбна. Да. А у меня есть. О, камбуча. По-модному. Так, десь што я дапаўзу зараз. Да, пойду, может, блин, а пойду. Не, не дапаўз. Ой, колбаску, зараз Лёха скажет, что колбаска. Угу. Так. Дрэнна. Дрэнна, що. А, ось там може що зараз. Даша, ты где? Ну я падымаюся. А ты посередине карты или сбоку где-то? Што ты кажаш? Ты где? Ты сбоку или посередине? Я збоку. Ну я тебя чую, но не бачу. Ну, я зараз ось залезу, буду. Вон, я тебя ўжо бачу. Тебе помощь нужна за ручку подержать? За якую ручку? Ну, может, тебе помочь надо, а то тебе стамины наполовину. Куль ты ведаеш, у меня яшчэ болей, чым на палову. Ну я просто стаяў і я как-то павярнуўся і задзеў гэты заплечнік, і он паляцеў кудысьці ўніз. Мне прыйшлось ісці, паўсці ўніз. Ну, я знайшоў вось, і мне яшчэ ёсць питон. Потом. Питон. Ой, что пролагала? Опа. Пролагала штось. Да, так я говорю. Может, трэба было б Таня! обновить гульню. Лёша, Таня! Таня, что с тобой здарылася? Ну я жрать хочу, Так, як не так, а могу. А где эта зеленка? Она упала в текстуры. У якія тэкстуры? Она под пол провалилась. Як так-то? Где, Ну, Рыта, классно. Рыта, где провалилась? Она вот тут провалилась. Вот тут. Вось тут? Да. Да не, ну может, только скатилась, не? Может, она скатилась, и мне показали, что она через. Ну там, тут вообще. Ай! Тут нема. Рыта. Не, я жива всегда. Дудо, пошлите колбаски есть, не? Я просто За 5 помираю секунд, уже. да. Улево, Таня, лево. съешь кого-то из нас. О, мне такую ачивку патрэбна. А можно? Можна. Ну, мы тады спачатку. А як? Так, а ты видишь кого-то, нет? А, гэта надо, можа, ближе подойти. Не, Ведаю. Трэба, Не, не да, бачу блізка не курачку. падыходзь. Не бачу Таня, хочешь, курачку. хочешь меня? Так ты Подожди только. Не. Так ты яшчэ Ну, ты грибок. Так ты яшчэ не вельмі моцна жадаеш яшчэ есть. Ну, у мяне яна занимает, гэтая паласа, две трэці, одну треть амаль занимае гэтае сердэчка і маленькая пісюлішка, гэта моя О, стаміна. тры каўбасы. Жадаеш гэтую зрабіць чэлендж на каб з'есці хутка? Ну, я гаварыла табе, што ён так скажа, не? Да. Ну давай, але вы тоже хотите, можа, есть? Не, мне не трэба, у меня яшчэ есть стаміна. Я вось А яблычка. мне што зарабіць? Ну, тебе трэба за 5 секунд з'есці тры каўбаскі. Не, Пачакай, не. пачакай, трэба з іх начала пасмажыць, можаш, каб тебе было болей. Зараз пасмажу. Толькі не ясі пакуль. Хоть бы лес, хоть бы лес, хоть бы лес, хоть бы лес, хоть бы лес. Так лес ён заўсёды будзе. А, да, тогда добра. А не, не заўсёды. Не, тропікс. Но ты! Ну зараз, так, мне есть, так? Ну, у нас за 5 секунд, так, тебе надо хутка съесть. Да, дали ачивку. Eat three Ай, hot dogs in 5 молодца. seconds or less. О, клёво, клёво. Клёво. А где мой Ага, это где мой заплечник? Ну, гэта, конечно. Але ж вы хотите, наверное, жрать? Не, я Ну, зараз поедим я там. съел гэты зялёныя А. Ну яблычкі. там зараз будзе, гэта ж тропікі. Мне здалося, што заўсёды яны заставілі б гэты біём, а я, здаецца, яны будуць таксама чы змяняцца адзін на аднаго, так? Ой, ма. А як мы Гэта што у вас новага яшчэ ўж? Где? Дзесьці. Я не ведаю. Ну, даже не знаю, что тебе рассказать. Тут ёсць чырвоныя гэтыя смактаваць. Яблыкі. Red Raspberry. Можа, яшчэ зялёны з'ім. А чаму ты жрэш зялёнае? Ну, яны даюць, ты можаш іх есть, але ў цябе гэтая атрута. Ну, атрута ж яно сыходзіш. Ну да. Ну. Это толстая пальма. О, я нейкая. пераеў яблычкаў. Я магу зараз это прытомнасць згубіць. Пачакайце. А не, всё добра. Спынілась. А тут ёсць яшчэ перцы. Рыта, які твой улюблёны прадмет у школе? Точно не Тут два биология и чемодана. химия. Фізічная культура? Я говорю, точно не биология и не химия. А, Думаю, математика. Но алгебра. Не геометрия. Нічога сабе. Геометрию от слова совсем не понимаю. О, там яшчэ будзе пространственная геометрия. А, господи, помилуй. Я гэта вот так і не поняла. Што? Скончыла школу і не поняла. Як? Прасторавую Але ў мяне геаметрыю? 10 ці 9 балаў. Так што ты там наогул таксама? Чекпоинт? Я не ведаю, ну, трэба нам під чекпоінт. Трэба. Я не ведаю, як ён працуе дагэтуль. Цяна, як? Я ведаю, як ён працуе. Ты Ну, ставіш ты просто флаг, умираешь, помираешь, и калі ты помер, тебе возвращают туды, где был гэты флаг. Ну, Да, она аж рассказывала в прошлый раз, ты чем слушал. Ну, я ж яго использую. Так як ты ну, паміраеш, і ты як то я не зразумею. Ты ж паміраеш Ну, уже. ты просто помираешь. Ну, ты помираешь, и тебе воскрешают, ты возвращаешься туды, где ты поставил чекпоинт с тымі ж самай стамінай, вот гэтым усім. Ты просто возвращаешься туды. Ну, так і можа. Ты здесь поставишь, и ты вернешься сюды. Але здесь может быть туман, и ты сдохнешь. Добра, возьми, можа, сабе тады, тебе не патрэбны чекпоинт пока? Куды? Не, у меня места нет. Ну, так мы будем яго карысным браць ці яго ці не? Ну, я могу его здесь поставить. Ну, поставь. Уже вышэй, потому что там, ну, добра. Так, он заўсёды будзе везде. Что, хотите? Куды хотим? А? Куды жадаем, что? Пчел. Пчол? Пчел. Дзе? Да. О. Так ты ідзі, можа, гэта паспрабуй нам дабыць. Я? Мітку, а хто? Ты добытчик. Ой, ой, ой. Где тут? Клещ у тебя, можно, на ноге? Не, гэта я ліану. Потерся. Ой, уже клещ у мяне так. Давай снять с тебе. Якийсь-то проклён. Да. Не знаю, может, баллон один на сябе начаплю, покладу гэты сот. Што адбылося, Татьяна? Это не я. А хто? Я? Ну, а хто? Ну, Я не ведаю. Рыта, ты будешь есть гэты? Не, мне пока добра. Так у тебя, можа, ёсць ежа такая, якая не вельмі добрая. Поклади мне, можа. На, тут яшчэ вось. Всё, я тебе покладу. Где гриб там? Надо было брать два гэтых. Два сота вместо гриба. Так у меня два соты. Ага. И гриб я один съела. Трэба было тады браць тры. Як тут залезці? А. Ой, у меня чамусьці я под атрутай. Моцна. И я под отрутой. Вось тут можна залезть. Все, я зайшоў. Некая, глядите, вертикальная лиана. Где? Амаль. Вось. Ну. Я не ведаю, куды яна вядзе. Ці вы ўсё ж таки думаеце прайсці праз гэту вертыкальную ліяну? Ты туды, ты туды, ты туды. Я не думаю, что там есть куда-то, куда мы можем потом идти. Ну, хай Тацяна паглядзіць, можа, там. Я зараз не бачу нічога там. Нічога не Ну, можу. во, бачиш? Не, там. Да, там темнота. А! Может, сюда просто, сюда как-нибудь. На ту сторону. Роберт, this rock is pissing me off. Не, я Роберт, you pissing me off. Где я говно? Я прапановаў, ведаеце, вось тут прайсці, там, дзе вось вертыкальная ліяна была, вось. Ты уверен, что мы туда, там все хорошо? Я не уверена. Я упэўнены, я там магу, ведаеце, што прыклеіць гэты питон, і там можам адпачыць і далей палезці ўверх. Ну давай. У меня есть еще тоже питон, есть еще один. Так, Ну, я вам добра, цікава. заплечнік тут пакіну, можа, нават Рыта, гэта твой. і вось гэтыя рэчы. Ну, калі не атрымаецца. Ляціш в бінокль. О, нічога сабе, Лёха Лёша, я не подтягивается. думаю, что ты там доползешь, там говно полное. Дзе? Тут? Та норм тут. Я прысабачыў пітон, і тут ёсць прайсці. Толькі тут Давай, ідзі. трэба асцярожна, таму што там ёсць гэты выбуховыя жоўтыя бімбы. Так мне і лезть? Ну так. Пітон будзе ад ліаны трохі левей. Ось павінна трымацца, мне здаецца. Ой, там дождж пайшоў. Тут ці, Ну, зараз надо перачакаць гэты дождж. То ці ўніз можна тут спрыгнуць, ці от я прайшоў уздоўж праз левы бок. Ну, проста сюды. Толькі тут вот гэты выбухоўка. Ну, я казаў, Ну, што тут да. выбух. Яна! А у тебе молочко? Добра. А ты живая? Конечно. Добра, лезь тут. Я живая, я заўсёды жывая. Я яшчэ была. Дякую. Мы тут тебя чакаем, так? И Ну куда да, потом? добра, чакайце. Тут ёсць куды увогуле? Ёсць. Держи меня быстрее! Спасибо. Ой, тут какуля, Лёша. Цябе ось сюды у левы бок ісці трэба. Ого, щоб. А, ти такий реклоу використовуєш. А, я заработалась. А як так? Що відбувається? Такое. Я не ведаю. Пойду погляжу, куди там Тетяна. Под контролю її. Татьяна, ты живая? О, хтось там лежить, не? Блин, она лежить. Рита. Ой, не. Ты не спад. Татьяна, ты где? Я тут, я живая. Где? Ну я внизе. Да. В якому низе? Ну, я на чекпоінті вернулася. Ты померла? Ну, да, я специально померла, как на чекпоинте вернуться. У меня запечники и все идет. А, так чекпоинт он имба, он не дозволяє тебе померти повністю, чи що? Нет, когда ты помираешь, ты можешь вернуться на чекпоинт. Я тебя не бачу. Я унизе. Где? Ты меня бачиш, не? Ну, тебе не. Зараз почекай. Добре. А Рита де? Ну там чекає нас. А як ми йшли, я не пам'ятаю. А, все, я тебя бачу. Ось я тут стою. А як ми йшли? Ну ось тут Пам'ятаєш? подималися праз лівий бок. Ага. Бачу. А, так я тебе бачу. Ну, ти тут. Так ти помираєш цалком, і ти таким чином, как будто ти би вертаєшся в гульню, і у тебе що? У тебе забирають кавалочок этого? Не, нічого не забирають. Просто ти, коли вертаєшся, у тебе тое ж здоров'е і все остатнє, як ти коли ставив чекпоінт. Такі, які ти був, такі ти вернувся, але у мене є ще заплечник був, яким були даже соти. Вот. А, Коли, который мы получили по, Потым ўжо. Прикольно. Гэта імба якаясь, не? Як па мне. Лёха! Ой, прабач. Ну вось гэта ты ўжо. Ну гэта я так. Гэта ты. Да, так я тебе о чем говорю. Так Гэта імба. я б на просто вельмі як Ідзі, ты? давай. Вельмі часта гэты трапляўся чэкпоінт, і такім чынам, што гэта імба. Мне здавалася, што чэкпоінт трэба даваць, мне здаецца, праз статую, не? Ну, можа. Ну вось гэта ліана, я тут стаю, чакаю цябе. А, добра. Это Лиана. Так, я пачакаю, пакуль дождь пройдзе. Руку? Да, пакуль не патрэбна. А у нас есть што паесці? У мяне ёсць грыб. І ўсё? А у тебя колькі стаміны, шмат? А, нет, яшчэ. Ну, у меня есть доп стамина. Яшчэ у меня есть трел микс. Хочешь? Угу. Ты спачатку залезь, а потом не А я думала, я залезла. Не. Ой, помоги! Ну вот что она там? Рита! А у тебя есть что палекаць яе чым? У меня нема ничего. Рит, ты все? Я отключаюсь. А что у нас есть? У нас ничего няма. Зато гриб. Может, ей гэты. А, у ёсць штосьці ёсць у заплечніку, чакай. Рит, тебя прыбіла гэтым грыбам. Чакайце, а дзе заплечнік? Дзе заплечнік, Рыта? Як тебе ўвогуле, чаму я не магу тебя ўзяць, тебе? А, вось, чакай. Блин, гэта бінокль. Адкуль у тебя бинокль? Что тебе был бинокль? Она за тобой наблюдала, я бачу. О, Что? Тебя ўвогуле вось грыбом прыбіла, і ўсё. Всё. І Еджи Left Expedition. Я не ведаю, што адбылося. Давай спачатку тады. Я Ох. Що? Меня выкинуло, на кажа. А, ну, яны нешта зрабілі і зараз Давай зараз много багаў, мне здаецца. Спачатку, Ну, давай да. спачатку, так, давай. А, бу-бу-бу. А що, є там обнова якась? Може, вони вилазили якийсь апдейт? О, опс. Экран. Тут нема ніяк. Check for update, добре, так? Так что на голове три волосины. Так, поважані глядачі, як ваші справи, що ви робите зараз? О, так він якийсь талого, мені здається, став. Fail to find lobby, що? Який гэта код яшчэ? Best multiplayer там, а 1.46.a. Так, цікаво. Цікава, цікава, цікава. А які яшчэ раз? 1.46. О, у мяне зараз толькі, я зараз зайшоў. А што Ну, я выходила з А што з Таццянай? Татьяна, вы лижете эскалатор. Мне здаецца, там маленькі якісьці патч зрабілі. Хутка. Ну, у меня тоже не заходилось. А я выйшла зусім з ігры, я яшчэ з гульні. Ты яшчэ не пісаў пра гэта, але я ўжо выйшла, і калі ты ўжо пісаў, што ты не можаш зайсці, я ўжо зайшла і табе яшчэ раз пригласила. Таму што калі я кідала вам пригласы, яны проста віселі, і вы не маглі зайсці, а я не магла вас больш пригласить. Гэта было странно. Добра. Ну, нешта яны абнаўляюць і глючыць чутка ігра. Ну, такое вось обновление. Адбываецца. Зноў ты гэтымі сваімі справамі займаешся? О, тут ёсць гэты. Полетели! Ляціш? Конечно, если без аптечки, тоже полечу. Не, без аптечкі не добра. Так, недобро? Ну, я полетаю призраком трохі тады. Ну, ничего страшного. А то я не. Ой, ну так, трэба. Если что, тут, короче, карты ж обновились, возможно, будет теперь в Европе. А, зараз карту обновили? Ну да, там 6. Чым займаешся? Я хочу, каб мяне запалілі. На тебе, у нас ёсць гэты бандейдж, ён павінен тебе дапамагчы выжыць. Да, Татьяна, я надеюсь, ты выживешь. Если не выживешь, я надеюсь, ты хорошо будешь летать. Трэба ось. Всё. Ну, сядай. Глядзім тады, запуляем. Ты ведаеш, як ты ж будешь ляцець, Да. і калі ты ўжо там к земле будешь подлетаць, толькі тады выкарыстоўвай, калі дэмэдж атрымаеш. Всё, погнали. Да. Пошла! Полетела. А ты честь отдал? Мгм. Не честь, а Пошли. воінскае прывітанне. Так она уже улетела, якое прывітанне? А мне падаецца, што зноў вугал не ты, і яна можа там дзесьці апынулася не і там, дзе мы жадалі ее запуліць. Можа. Татьяна, ты дзе? Навер на дзе? У меня гукі якісь, ты чуў? Я тоже. О, аптечка. Ой, ну бандейдж. А ты не бачыла, куды заплечнік полетел? Я вообще не бачыла никого. У меня как пелена перед глазами, и уже никого нету. Татьяна распавяла, што яна умерла чуть. Трохі рана выкарыстоўвала гэты бандаж. Так давайте спачатку тады, що он тебе, ну, мы ж амаль такі. Всё. Да. Говорю, ты ведаеш, як выкарыстоўваць? Да, всё ведаю, залетай. Я не могу выйти. Ты? Чаму? Leave game. У меня не нажимается Leave Game. Чаму? У меня все нажимается, кроме Leave. Ну, возьми праз Windows Alt F4 Да, или. Всё. Мгм. Так. Ну що, ну як? Ну, рано немножко. А ты долетела до вершины? Ну, не прям до вершины, мяне дзесьці не прям там, дзе касцёр і ўсё. Ну, але я бачыла яго, да. Збоку ці ты дзе была? Не, прям над ім, але не далетела, як магла, но не далетела да яго. Не можна да яго далецець, мне здаецца. Ну, я яго бачыла, я паляцела, ну, Здаецца, выше карты. трэба было не на дзве адзінкі, на одну адзінку ставіць гэты, каб вугол, щоб быў добры. А дзе Рыта? А, не ведаю, я яе пригласила. Добра. Так, кіньце, крычыць. Ой, господи. Да. Ці знік мой меч. А як гэта ты робіш? Як? Просто як, так? Ну, у меня так не атрымліваецца. Ну, гэта не заўсёды получается там, ну, потому что нейкі раз получается так, что ты стоишь, ну, неяк по-другому и падаешь на спину, а Так, А, бывае, што вітаначкі, падаеш дед лицом. Максим. Як справы, як маешся? Вітаначкі. Вітаначкі! Вітаначкі ад Тацяны, ад Рыты Здравствуйте. цябе таксама. Ну шо вы? Новая карта. Надеюсь. Новая спроба. Новый год. Не, Новый год Новый яшчэ, день. яшчэ не хутка. Ці хутка ўжо Новый год? Да хутка, хутка ўжо. Ужо месяц астаўся. Амаль. Ну, Чо? да. Чорт. Добра, пасля стрыму 3 гадзіны шпацер, вельмі добрае адчуванне. О, выдатна, выдатна. 3 Шпацер гадзіны. Это хорошо. 3 гадзіны гэта добра, гэта амаль можна гэты закрыць свой дневны баланс на 10 тысяч крокаў. Вось, выдатна. У нас тут таксама шпацер, але ён такі віртуальны. Віртуальны шпацер. Угу. Таня, ты ротик поменяла? Да. Што змяніла? Рот. Покажи. А то что-то непривычно мне стало. Думаю, что-то Мгм. изменилось. Ты зараз гэты крывасіся. Кривосися. Да. Так, куды мы лезем? Ой, я там бачу яшчэ два чемодана, глядзіце. Дзе? Там. Дзе? Ну, Ну, мне. Ну, вось там. Добра, вось там, тады вось там. Тады. О, там я бачу дзірку. Вось там даже не одни, там три, наверное, чемоданы, гляди. Дзе? Нічога сабе. А, вось там Да унізе? вон там. Да. Так што, у вас ёсць жаданне пайсці паглядзець на тыя чемоданы? Тут вось грыбы ёсць. Не нават добрыя. Баравікі. Мне здаецца, учора гэты Шагрэль, ён заклікаў, хто жадае пайсці на гусі качкі. Ну, я не ведаю, ці атрымаецца мне, ці будзе ў мяне так гэты высілкі. Я б такі не еў бы. Да не, гэта добрыя грыбы, гэта не атрут. Так. Яшчэ сёння Шагрэль чамусьці стрыміў КС другі. Вось. А дзе вы зараз? Ці вы? Чакайце мяне. У сяброў украінцаў, яны жывуць у дзесьці па-за Варшавай, і у них ёсць гэты агародак, і за агародкам лес, і там, калі яны прыязджаюць, яны там нават вакол дома збіраюць грыбы. Вось. Я думаю, што вось так клёва, у тебя агрудак і яшчэ радам ёсць гэты грыбніца. Лёха. А як вы зайшлі туды, я не ведаю. Сюды? Ну, вось так я і лезла, як ты. Там же як па ступенькам, амаль. Мара некаторых, ну. Вот, да. Такая у нас. Мне дастаткова лесу альбо гая, ну вось. Це добра было б, калі у тебя ёсць якийсь та хутар, але ён трохі гэты. Як-то абудаваны з вадой, з электрычнасцю, інтэрнэтам. Канешне, было б яшчэ даспадобы, каб суседзяў не было нашмат, але Каб це, ні з ким не размаўляць. Так. гэта мара. Абы ні з кім не размаўляць? Ага. Угу. А дзе Ну, Рыта? каб жыць сябе. Рыта. Каб хадзіць у лес і гэтак далей напрост. А яшчэ каб інтэрнэт быў добры, каб працаваць можна было, але так, после працы выходзіш і лес. Не, я хачу пра ваду, мне патрэбна рака, возера, ну таксама так, да. Калі рака, гэта ўжо, мне здаецца, гэта ці возера, гэта яшчэ наступны ўзровень наваколля. Там у Беластоку цяжка, ні першага, ні другога няма, няма рэк, ні возёру. Чаму там так? Ну, мне здаецца, можа, дзесьці далёка, так? Каб ехаць на машыне, каб парыбачыць, там, Там яблыка адпачыць. ёсць. Вот тут нават тры яблыкі ёсць. Ёсць лужыны. То ли Дняпро, то ли дело Сош, так? О, Сош. Але каб у возера гадзіна дарогі. Трэба, мне здаецца, ў Італію ісці ці кудысьці там на возера Кома ці месца, дзе яшчэ прыгажэй. Цяплей. Святлей. Дзякуй. Я на Нёмане вырас. А дзе ў нас Нёман? Ты ведаеш? Нёман, можа, гэта Гародня? Так? Гродно, Гродно. Гародня, ну. Да. Лепота. Хочаш? Не, у меня шмат. Дзе Рыта? Всё, памерла уже? Не, Рыта ж там ужо где-то. Да я тут с вами рядом. Не знаю, где вы, правда, но я слышу вас. А, вон вы. Так. Сёння там может Петр казаў, што WTF не ведаў, што ў Рудзе нават ён не працуе, кажа, што ўсе беларускія стрымеры павінны працаваць і не атрымліваць грошы з звычайных грамадзян. Ну, на заводах павінны працаваць. На якіх? На заводах. Не знаю, на металургічных. Мне зараз трапляюцца відэа у тыктоку пра, ці не ў тыктоку, пра ў інстаграме, мне здаецца. Пра якісь-то завод, дзе белаколу робяць, там якісь зумерскі МММшчыкі, он там робіць файныя відэа. А, Дзе Рыта? Не ведаю. Вось можно тут поставить, я не знаю, чекпоинт или далее. Ну, поставь. Чаму? А, ну чаму мне гэта на тое пытанне, так? Хоть бы лес, хоть бы лес, хоть бы лес, хоть бы лес. О, Пандора ланчбокс. Патрэбен камусь, у меня яшчэ грыбы ёсць. Грыб один. Можно пожарить, давайте пожарим. Пасмажым. Посмажем. Чаму ён так лічыць? Да! Так я уже. О, які лес! Я уже распавядаў, што не ведаю чаму, мне здаецца, таму што ён такі, думаю, блин, я гэтым займаюся уже занадта доўга, а я не атрымлю ніякага гэтага прыбытку, ведаеш, ад таго, што ён стрыміць там аркейд ці так далей, другія гульні. Ось, але мне здаецца, што ён так жартуе напрост. Ну так, можа. Рыта пайшла далей. Ну, мы не серьезно, конечно, об этом гутарым, але ж. Не, напрост, мне здаецца, Ауч Потейто казаў, што WTF увогуле не ведаў, што есть Рудзі, ну, як стрымер, увогуле незнаёмы якімсь чынам. Ці А ён гэта ведае, што ў Рудзі ёсць хутар, які я чакаю. Не ведаю. Ці ведае ён. То есть штосьці Я ведае. галоўны фанат. О, тут якісь ветрык. Але мяне не сносіць. А мне зносіць. Тут за дрэвам пратацца трэба. А як мы пройдзем? Хавацца. Можна вот тут пройсці, мне здаецца. Ты жывы? Ну так. Это магчыма, бо ён даволі закрыты хлопец. Не ведаю, мне здаецца, смешна. Я вот Авака спрабаваў дамовіцца на сумесны стрым па Helldivers, ён наливаў. Можа, яму не так цікава. Ты сам малады Грибы. рыб. Purple Shumberry. Ой, гэта задае стаміну гэту бясконцу. Таксама. Господи. Берите, Татьяна, лолипоп. Лёха, возьми себе лолипоп. Ой, паук, аккуратно, вот он, бачите? У меня няма месца. Бачым паука. І за весь перыяд назірання за ім я ні з ім ніколі не рабіў калабарацыі. Угу. Ну, такі, можа, зачынены. Интроверт. Можа, інтраверт, можа, гэты. Як то? Ты можешь Особа. не цішацца просто. Асоба такая вся. Я ўсё зраблю сам і гэтак далей, можа. Куды нам? Сюды? У нас зараз нават мэта гэта знайсці 8-9 гульцоў у гульню пік, мне здаецца. А, тут News of Channel зараз не працуе. Было ўключыць. Можна было ось зрабіць такі масавы чэлендж якісь, напрыклад. Ось. Беларускамоўны, дзе ўсе галдзяць, бягуць, зракі падгараюць. Здаецца, было б выдатна. Было б выдатна яшчэ якомусь СММшыка знайсці. Глядзіце, там жукі гэтыя папоўзаюць. Дзе? Видели? Вось жук. И вон там два. Это опасное место. Это хрущи. Так мы можем напрост вышэй падняцца. Ці як-то Ну давай. прайсці вот так вось на той каменьчык пайсці. Ты что, полетел? Так я тут, не? Лёха. Я тут, шо? Его просто ветром трохі. Тут няма нікога, не сышлі. Бяжыце сюды, можа. Вітус яшчэ раз, дзед Максім, дарэчы, цыцачак у сённяшнім стрыме было шмат. Якіх цыцачак? Што ты тут гародзіш? Цыцачкі. Таня, ты где? Ну, за тобой. Добра. Цыцачкі, А вот цыцачкі. гэтая морковка, это что? Я думаю, это говно. Ой, добра. Як мы пойдзем? Добра? Ведаеце, куды ісці? Наверх Не. кудысьці. Не, ну якім шляхам ісці? Я думаю, над белым стрымерам, беларускім стрымерам то патрэбны турнір, типа пераможцу даць 100 даляраў, а можа і больш. А, ну гэта можа быць так. Напрост грошы вырашаюць, так? Ці рабіць, як гэта робяць Не. расійскія гэты стрымеры. О, тут, мне здаецца, можна прайсці вось так. Таня, что такое? О, а як гэтую спорную гэтую. Ой! Ой, дапамажыце, меня чамусь крые. Сыходзім, сыходзім, сыходзім. А, я взял не той грыб. Дапамажыце мне. Паміраю. Сыходзім. Всё, я сыхожу. Таня, ты понравилась ему. Татьяна, ты там живая? Татьяна, живи. Татьяна, он идет. Леша, сзади, сзади! У меня стамін нема. Як заўсёды, у кого яна ёсць? У кого? Кто? Так, я прапановую трохі пачакаць. А дать тебе ящик Пандоры, ці ж нешта? Не, Ой, не, Таня, сыходзім, сзади, сыходзім, Таня, сыходзім, сзади. сыходзім, сыходзім уніз, сыходзім сюды. Там яшчэ сходзім уніз. Ой, мать. Ай! Вось, так вось, турнір можна таксама вось па піку. Хто будзе там болей тры каманды. На, забяры сваё гэта. Леша, тебе может аптечку дать? У тебя есть? Не, есть Пандора Бокс, не? Не, давайте, можа, Пандора Бокс выкарыстаць. Я ўжо два разы выкарыстоўвала. Два разы выкарыстоўвала? Ничего, так у меня есть. Калі мяне біў гэты носорог. Добра. Можа, па грыбам нешта? Может, абысці зараз. Пошлите, можа, вось праз левы бок, можа, там будзе кудысьці прайсці. Пошлите. Не пошлите, пойдемте так. Я вось думаў, такім фарматам пераможцу 100 сярод гледачоў, і што зробіць донат на 1 даляр на пераможцу. Сюды, сюды, сюды. Лісаванне. Сюды. Ау. Какая? Лёха упал. Не, я паузу. Саванне, я кліп, пераможцу що? больше. Мгм. Ну ось так, добрая ідэя, мне здаецца, трэба вось такім фарматам. А, у меня еще есть морковка. Мне не патрэбна. Ну, добра. Грибочки кто будет? Так, я буду. Где ты? А ты поднимайся вверх, дашь мне. Где у меня грибы в руках? А так ты. Ну, мы тут. Вось, Это вось. обычные грибы. Вось, я тут. Дякую. А, ну, прайшліце вось праз гэту прашчэліну зараз. Здаецца, Ты дабярэшся. нам патрэбен дзед Максім гэты стрым ці гэта як-то абмеркаваць месцачыны можа. Ідзі сюды, там можна стаць. Ой-ой-ой. Лёха, ну ёканы. Ну, заўсёды. Ну шо, Лёха? Ну, як заўсёды. Шо, Лёха? Нічога. Дык вунь у гуся наши гуляюць, ну і гусь таксама ж прывабна, прикольно. Ідзі сюды. Ау, Там можна стаць, там можна стаць. Всё, я прыйшоў. Так, что у нас есть? У нас есть медкит, два молочка и галязун. Глядзіце, тут русы растут прям с этого, с грыба. Ну, вообще. Так, Що гэта а такое Грым Шрумбері адбываецца? хто-нибудь памятае, што робіць? О, Грым Шрумбері дадаў трохі стаміны. Но я прытомнасць згубіў. Як вызначыць пераможцаў гуся па колькасці пераможных раундаў? Ну, з гусём, мне здаецца, складаней будзе. А вось хто на пік першы сыдзе там па поінтах ці гэтак далей, вот было прышпільна. Але ж трэба абмяркоўваць, мне здаецца. Паучок там был. Да, я бачыла паучка. Поспехаў вам. Ну аж патэйта сыходзіць, так, добра. Дзякуй. Дзякую, аж патэйт, што глядзеў. Дякую. О, тут два чемодана. Так. Тут ваніць. А тут чекпоінт ёсць. Я вось зараз тут его поставлю. Поставь. Так это на мне толькі працуе, хто паставіць? Мне здаецца, да. Угу. Быццам бы да. У мяне ёсць, у тебя есть место, у тебя няма, у тебя есть аптечка. У меня ёсць У месца. мяне ёсць вось гэтая. Давай, у меня есть место. Тебе кому-то патрэбна аптечка? У меня есть аптечка. Тут яшчэ вон Не, у карані. мяне карані ёсць, дзе? Вон, Medical Roots висит. А, тут еще Remedy есть. Не жадаеце вось Remedy? Мне здаецца, Remedy ён забівае зомбі, не? Можа трохі прыбраць сябе. А дзе ты? Я тебе Я не бачу. тут, А, во. вон. Тут он. О, тут ось трэба каму? Мне не. Так, мне Не, таксама так пакуль падаецца, не. трэба нешта такое тыпу КС, каб было зразумела ад пачатку, хто і перамагае. Ну ось на КС таксама добры. У меня нават ёсць сервер 1.6 КС беларускай міспевамі. Я калісьці рабіў, я не ведаю, мне здаецца, літоўскі сервер. Дагэтуль працуе. А! Так як ты тут? Тут же атрутна. Ну там, ну, мне здаецца, трэба адысці кудысьці, каб не было атрутна хутка. Рыта, там ёсць дзе куды адбегчы? Нема куды, тут все в говне. Тады слазь, тады зараз будзем шукаць другі шлях. Можа, ось праз павуціну тут цябе далей абысці. У меня есть ремеди. Каму ці патрэбна ремеди? Да. Давайте, можа, бомбанем. А, ось там, пошлите, ось там уже грибы есть. А, ось тут просто вонючка гэта стаіць. Ой-ой-ой. Лёха. Яшчэ вонючка. Я ўніз сышоў, тут бяспечна. Акрамя таго, што тут жукі яны пераколдоўваюцца. Ты где? Я тут. А вы дзе? Вось я тут, Татьяна. Там яшчэ ёсць корань, можа, яго можна таксама выкарыстоўваць. У нас з ежы нічога няма болей? У У меня меня есть. Если надо, у меня, короче, есть Боб. А яны ахоўваюць і гэты карані, здаецца. Я тебя хаваю, ты. Вы живы? Так. Живы. Мы жывы. Таня, сзади. Так, там я не забяруся. Так, а што вы думаеце, як мы тут? Ты хочешь есть? Я не, у меня все добро. Я О, просто- тут добра, можна залезці, не? Куда? Ну, вы знайшлі Где, вось вот тут. тут? Ну. Да, Рита, можно. Дякую. А, Так, я не залезу. и я не залезла. Ну, сюда можно. Не? Можа. О, але у А мяне. ручку бодай, ручку! Не Ой, ставлю. ши, ши, ши. О, Чакай, я зараз гэты праз лоліпоп залезу. Можа быць. Такая я. Ну, цябе зараз я вяроўку скінем. Есть вяроўка у цябе? Не. А, ось сюды Я паўзі. Боб. Всё, я цябе падхапіў. А што гэта тут? Дякую. Так. Пітон ёсць? Тут есть питон Добра. и молочко. Можа, у нас тры малачка, я не ведаю. Тут корань гэты. Як яго можам, Мне якім не то можна сподобається. можна яго як-то забіваць ці што? Хто-небудзь не ведае? Ведаю. Можа, тут абысці. Ой. Рита, Я тут подай. сразу. Тут не можу. Тут добре стоїть. О, я знайшоў тут. Ці вы там знайшлі, там ці Мы тут. Як вам зараз іду? Опять вона нічого воняє. Отут тут добре. Вот, тут добре, да. Так куди ми? Вон туди? Ну, Алло, як Катя. вам іду? Ага. Ідіотіна, ти шо? Так я тут што? А хто бомбанув? Это я. Мы можем на грибе подскочить туды, можа, не? На грыб, можа, Ой, сюды? там павук. Можа, на гэту вось скалу? А у нас яшчэ ёсць chain launcher, не? Та гэта не ў гэтай гульне у нас ёсць. У нас ёсць гэты не гарпун. А, не, у меня А, гарпун ёсць, вось у мяне. І у мяне таксама. Ці ось, а, можа, ў той бок парыць. О, вышэй, пошлите вышэй вось тут, не? Ну. Дзеці далёка я Я, ну, дотянем. Дотянем, ну. не ведаю. Можа, ты стрэльны, можа, паніжэй тады і за гэта захапімся, і за тое. Ну, зараз пройдзе гэты ветрык. Ой, не? Ось сюды кудысьці трэба, не, или куды вось сюды? Куды? Угу, зараз. Я ж аккуратно, сейчас смотри, паук сверху. Лёша! Не, всё добра, я тут. Ты жывы? Так, тут толькі тут жук. Пробую. Жук. Рагач. Мяне куту коўзае. Всё, я бягу. А вы. Ой, я обосралась. Давай. Рита, подай лапу. Меня тут подфутболивае жук. Ползи. Я не ведаю, я просто не магу зразумець, куды мне трэба. Алёша, ты ползи? Да. Лёша. Я падымаюся, падымаюся. А вы змаглі зачапіцца за гэту, за ліану? Да. Ну, да, на одной забылись. Я туда таньки хочу, не могу. У меня тоже такой. Тут есть гриб. Нет, лезь уже, я поела свои маршмеллоу. А як вы, Я верёвку, а як вы якую я залезлі? стрельнула. Як вы залезлі? По верёвке, якую я стрельнула, там чуть-чуть выше есть место на грибе. Угу. А вы мне дадите ручку, калі я прыгну? Да, зараз, вставай. Ползи только. Уже. Ну вось тут. Всё, я залез. Молодчина. Але гэта было складана. У меня есть гриб, тебе патрэбны гриб? Ён отрутны. Но ён зато голод. Не, я съела уже. Вот тут, бачите меня? Бачите меня сверху, бачите? Да, мы бачым тебе. Где, Вось где? з левага боку, не? А поесть Вот тут ее. аккуратно, какуля. Тут какуля, видите? Какуля, Ага. Лёша, какуля. Да, только руку мне дай. И мне, не. А штосьці поесть есть тут? О, гриб надо? Будете? Які гриб? А. Ну, Татьяне может. Таня, будешь? Не, мне, не, Лёхе дай. Я съел один уже. Ну, добра. Поздно. А, тут вось есть лиана, мне здаецца, прывабная. Вось туды, куды сцена. Вот это, да? Не, вось тут. Ну, вот это злева. Угу. Сейчас, подождите, у меня ветрик чуть-чуть ну, помотал. О, я не зачепился. Ты что? Ты что, помер? Не, але я згубіў заплечнік. А не, не згубіў. А ты что, померла? О. А вы что, Я померли? не, я не. Не, я упала вниз. Так я упал вниз. Ты покоцалась, не? Да, покоцалась слегка. Сильно? Ну, слегка есть. Нет, тут нічого нема, нічого. Если тебе треба, я могу аптечку дать. Давай. И у меня есть аптечка. Трэба кому аптечка? Не, уже не треба. Дякую. А куди лезть? Як там зачепитися? Мені? А може вот по этой лианке, вот по этой, или туди? Ой! А, гэта тое ж самае месца, так? О, можа, на той бок просто прайсці, не? Вось па ліянке, вось па гэтай, потом перакінуцца і. Мгм. Я не доползу, возможно. Так что и ничего страшного, если что там. А ты тоже не дополз? Ну, я рано не всю стаміну выкарыстоўваў, але можна вось тут можна залезть. У меня есть питон. Леха, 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 Леха. Паўзі, паўзі, паўзі. Можа, Дзякую. а Рыты, можа, не трэба пітон? У нее ёсць стаміна? Рыта, дать тебе питон. Не, ловите. Дзе Рыта? Упала. Так а што она полезла? Я пайшоў за Рытай. А у тебя есть штосьці Давай. палеку? Ёханый бабай, не иди никуда. У нас тры малачкі ёсць. Нам трэба малачкі ў руках трымаць, калі вы падаеце, то тады яно ж будзе захоўваць. Я не покоцалась. Я проскользила просто. Ну, мы шлюгук зараз. Ну, мы чакаем цябе. Я просто прыгнула. Добра. Што там за выбухі нейкія? Гэта я зрабіў, каб можна было потом прайсці, нічога. Я не думаю, что я доползу. А ты малачко выпіла? Спачатку малачко выпій. І ці трымай яго ў руцэ, калі паляціш, можа. Я могу себе боб кинуть. Боб? Кідай. Вот тут, Я могу просто тут унізе ты можаш ніжэй стаць, там ёсць дзе стаць можа, не? Унізе просто прайшлі. Но я не долезу. Унізе там же ёсць подлога, не? Каб адпачыць. Так и она не поможет, у меня вот до сюда стамины хватит. Не, так ты слезь по подлогу, а потом адпачні, потом вышэй падымешся. А скинуть тебе питон? Ну, питон возьми. Не надо, мне уже легче этого. Окей. Няма нічога, каб з'есці. Да. Гэта што? Ну, если вы сейчас не поймаете меня, то я, короче, полечу уже. Ну все, ладно, пока. Рита! О, все, до свидания. Чемоданов няма, нічога няма. Так а што мы будзем рабіць? Не ведаю. А вяроўкі ў цябе няма, нічога няма? Не, у меня толькі малако. А, Рита, у меня есть лолипоп. О, Я уже летаю. Рита. Так не, у тебя няма лолипопа, не уже? У меня есть для лолипоп. У тебя есть? Рита уже няма. Так трэба. Так а где ты? А дзе у тебя лолипоп, заплечніку? Да, был у заплечніку. У тебя тоже ж лолипоп, мне Не, здаецца, был. павярніся. А, ну да, у тебя есть. Ну, пайшлі, можа, туды. Трэба вось Рыце было лолипоп да, аддаць. Ну, хто ж ведаў? Я не ведала, что у меня есть лолипоп. Добра. Так, ветруган пайшоў. Все, ушел уже. Я не разумею, как. Так. А, вось там можа справа, по праваму збоку прайсці. Там ось грыб ёсць. Ой, толькі трэба як-то зачапіцца за ліану. От. О, там чемодан бачу белы. Чакай, я за чемоданом злезу, пагляджу, можа, там штосьці Капаю ёсць. Табе. Так, там ёсць бінт, ёсць stove, пераносны гэты печ. Так, трэба зараз падлезці. А паесці тут нічога няма. Тут дзесьці грыб быў. Глядзі навокал. Чаму я не залез? А у тебя полное здоровье ці не? Ну, здоровье, да. Але я жрать хочу. Угу. Так, я знайшоў рэзкі кло і яшчэ medical. Medical. Не разумею, у якой дупе я зараз. О, Purple Shwimber, мне здаецца, дае стаміны трохі. О, дае. Держись! Нет! Нет! О, Леша живой. Я не ведаю, як це тут атрымалася, я амаль трохі не далез. Лёха, ты где? Я ну, спрабую зараз залезці ўверх. Так полечись ты! Молодец. А ты знайшла ежу, не? Не. Ой, меня тут присосало. Просмоктало тут. Але я бачу морковку. Дзе тут месца, каб падтрымацца трохі? Так у другі бок, можа, трэба было. Што гэта? Таня! Таня! А, Леша, ты всё. Ну, короче, ну почти Леша помер, у него вообще говно, его придавило веткой, он трохі почти помер, уже живой. Уже все хорошо. Уже всю стамину восстановил, уже все у него чисто, уже молодец. Та як это атрымалася? Як меня так веткой? Ну. Тебя просто веточкой зажало. Дзе Татьяна? А где Леха? Я тут. Где? Я не понимаю, где вы находитесь, я вижу гриб. Где ты? Я падымаюся яшчэ вышэй зараз. А, вот, Таня, вон он выше, выше, видишь, выше, выше, посмотри вот туда, видишь? Ёпта, я ж там была, я ж за тобой спустилась. Ну, А навошта ты спустился? Пошли, пошли наверх. Ну, каб ты спытаў, мяне няма стаміны. А, ты жратанькі тебе патрэбны? Ты жратанькі ожидаешь? У меня есть гриб. А, ну я. Ну добра, а ты мне подай руку, можа. Давай я тебе гриб дам. Да руку дай. Вось я тут с Да тобой. куды ты? Ну добра, ну. Добра, падымайся. Ну зараз, мне надо пачакаць. У меня есть гриб, які можна пасмажыць. Ну добра. О, сюды, сюды, сюды. Не, не, не. А, ну добра. Ну, в смысле, я тут была. Добра, добра. А ты где? Зараз. А, я тебя бачу, так. Мне зараз сюды, уверх чого ти не йдеш? палезть. Ну, я зараз тут. Так, які план? Ёсць, тебе трэба грыб? Да. Давай его посмажем. Давай. Кук. На тебе гриб. Ой, хорошо. Ёсць яшчэ. Я не ведаю, што робіць гэты Ой, блин, зорачкамі. что я зрабіла? Зорачкамі. Не ведаю. У меня есть яшчэ. У меня есть рэкі клова, але я не ведаю, як гэтым карыстацца. О, тут яшчэ ёсць. А на тебе вось грыб вось гэты. Давай, Ён дае бясконцую стаміну на некалькі гэтых давай. секунд. А я зараз паспрабую так залезці, калі не атрымаецца, тады штосьці будзем думаць. Бо я залез, тут яшчэ такі ж ёсць. Лезь сюды. Озі. Так, яшчэ вышэй мы зможам залезці. О, Татьяночка. Что там Татьяна? Держится, держится изо всех сил. А я не ведаю, що. О, Ох, это адбылося. Татьяна куды? Ну все. Кирдык. Все, померла? Да. Что-то бракованное игра в этот раз. На одних этих рыбах можно съесть. Леша, короче, Таня на первом чекпоинте, там, где она, ну, типа, на первой карте или на второй. Короче, она суициднулась. У сэнсе суициднулась? Ну, она искала где-то. Да, вот где повыше, и она суициднулась. А как я умерла, я не зразумела. А там говно какое-то. Ты просто. Блин, говно, ну. Ой, я не бачыла даже говна этого. Якое лайно? Обидно, блин. Нет, там говна Ну. не было. Я в плане просто ты зажала, наверное, кнопку тебя между скал придавила, як Леху между деревьями. Да, я залезла, і я не могла не ісці нікуды, і не могла нічога зрабіць, і гэта было так странно, а потым я закруцілася і умерла. Я нічога не. Ну, гэта баг нейкі. Ну так, тут якісь там вуглы баунсінги всякие робяць. Ну, ты, можа, далезеш до конца. А у меня здоровье было такое, ну, доброе зусім. Ну, Обидно. Капец. Ну, гэта баг. Ну. Ну, гэта баг. Да, баг, Баг у гульні. 2000 за баг. У. Рыта, глядзі, мяне ветрам здувае. У. Ох ты, ну все, закружилась у танца. А, у мяне яшчэ, калі мяне вот так вот кіданула, я кружилася, у мяне здоровье было плохое, то есть оно сразу стало плохим, и потом меня кружилось. Гляди, там куча грибов, вон грибы поесть можно. Два вида. Чакай, десь я яшчэ грыб бачу. Нет, там нормальные грибы. Дзе? Да, там боровичок. Вон, боровичок. Ты видишь? Ага, тут толькі ось шмат гэтых. Какулик. И там яшчэ белые есть такие. Ну, Але я здаецца. не ведаю, ён нормальный ці не. Так, ну мне наогул патрэбна проста падлезць. І не гэта. Гэта що таке Што, было? што? Дзе? За гук? Гэта оранжевый чел упал униз. Добра, Да, далеко. я только услышала, что кто-то прорычал. А я видела, як ён летел. Нічога сабе. О, І ён рычыць, я адчуваю. Да. Ну, по мою дупу лезе. Да. Так ён знізу злетел, каб твою дупу сожрать. Ой-ой-ой-ой-ой. Ён тебе паддае просто, каб хутчэй бежаў. Угу. А вы какие-то грибы уже ели ці не? Я не ела нічога. Лёша туман пятки лижет, быстрей. Лёша, туман, глядзі, он тут! О, мне капец. Ну быстрей! Так быстрее лезь, Лёша! І що стоїть нешта? Ну! Ну, Так я ж уже то амаль што памірэй. зайшоў, што всё добра, ён же вышэй не падымецца. Напрост я просто падумаў, што у меня есть покерны гэты набор грыбоў, і мне дадуць ачыўку, калі я усе з іх пасмактую. Ну, пасмокчыш, калі дапаўзеш да кастра, можа. Ну. Ну, тут ёсць гэты ланчбокс. Так, а у меня ўсё ўжо гэты. Чаму тут ветер? Сейчас тебе, Леша, до костра подкинут. Ну ты дайшоў, ты маладзец. Так мы зараз будзем О, Что? Кінулі мяне. Зараз мы будзем гэты грыбы зараз буду есть. Давайте посмажем ежу. Давайте. А, ачивку, да. Да, А тут мы уже запросили. Ну, ачивку дали? Да, За то, что прайшлі Roots? Да. Да. Мгм. Ты будешь все грибы есть зараз? Мгм. Глядзіце. Давай. О, у меня есть такие гриб. Есть вот такие гриб, но они все смажены. Есть зеленый гриб, есть оранжевый гриб, и есть У тебя два зеленых? Не, чакайце. У тебя два зеленых одинаковых. Якога-то не хапае, так? Чорт. Быў есть же какие-то черный, не, гриб. Я уже обрадовался. Ну, съешь Давай. хотя бы эти. Добра. Здаецца, аднаго не хапае. Ачыўку не дадуць. Что происходит? Нажраўся грыбоў. А тут еще твой хот-дог есть. Что? Там яшчэ быў, наверное, якісь чорны, якісь, які я не знайшоў. Чорт! Що за гук? Не ведаю. Не А ты не будешь свою колбаску? А, поклади, можа, заплечнік. Это может, Леша, у тебя звук идет? Может, ты где-то просматриваешь? А. Не, я не ведаю. У меня шесть. О! А! Ой, я себе два раза отчуваю. А, верагодна. Там ім сёння гуляе гэты АУЗР ЕД. Шо ед? Ну, гэты сімулятор кемпінгу. Якую? Сімулятор кемпінгу. Ну, А, Не, нічога не, сабе. Не-не-не-не-не-не. Я уже замерзла. Ты ж замерзла? Наполовину. А у всех заплечнікі ёсць? А, У мяне няма. А, таму што таксама. А даюць на наступным разам заплечнік, не памятаеце? Дают. Вроде. А что, у нас одного нету, что ли? Ну, вы ж, ну, дваіх памерлі. А, ну да. Так, я знайшоў ремедзі. І тут яшчэ мандарынкі. О, мандаринки — мои любимые. Ну. Ох. Бум. Pearl Mix. Что вроде есть. Не, у нас только одна. А, ну хай будзе. І пакет ще есть. А, можа, мне. Все, нікого, все, нікого не бачу. Ехала, ехала. О, гриб, о, гриб. А вы далеко где? Я иду до горы. О. О, бачу, Лёха, мы тут. Я иду, а вы залутались уже? Все взяли? Не, мы нічога не ўзялі. Нічога не взяли, а як вы пойдзеце? Рыта, а ты дзе? Я А вы где? А вот вы, я сверху. Угу. У тебя вяроўка ёсць? У меня его. Ого. Две штуки. Не накіроўвай на людзей. Так, а як мы тут? Лёха боится. А што мы тут? Мы як-то не сюды прайшлі, не? Можа, тут абысці? Куды? Падабаецца ісці праз пячоры. Мне, в принципе, эта карта не падабаецца. Я не понимаю, что в ней делать. Мне здаецца, я яе ніколі не праходзіла. Мне тоже почему-то кажется. Ну, там можна вось ту дырку можа пралезці. Ой, он туды? Ой! Там зато тут калі ісці, то ветра няма. Ну, гэта плюс, да. Тут нельга скочыць. Залезть у меня, если что, вяроўка есть. О, мой боже. Ну, дзякую. Ну, это холодный каменчик. Ой. Вас там не морозить? Не. Так, я чамусьці не магу падрухаць. А дзе вось? А, вось тут можа. Кто-то мне на голову только что приземлился. Я. Морозит, морозит. А як мы туды? Леша, у меня есть вот это. Чакай. У меня есть Rescue Claw. У меня есть гриб, які можна кінуць, і ён будзе полкай. Кем будзе? Полкай. Гриб полочка. Вау! Привет. Ой, а чый ты заплечнік, мой? А, полочка? Ну давай, можа, гэта. Бо А я, куды кідаць? бо я ўжо замерз. Ну, кудысьці, щоб мы сталі і потым пачылі. І у Рыты ж ёсць вяроўка, якой можна страляць. Мне здаецца, тут можна паднесці так, звычайна, не? Клёвую. Лёха. Лёха умер, походу. Не, я жывы ж. У тебя есть аптечка в твоем, по-моему, заплечнике. Так. Рыта. Я просто не разумею тут, калі дзе можна стаяць, дзе нельга стаяць. Ну, а можа, ўсё ж такі вяроўку вось ту, ну, гэту твой Ну, вяроўку не трэба жалеть. Давайте вяроўку. Рыта. Гарпун. Вяроўка. Гарпун. Час для твоей вяроўцы. Давай. Куды? Куды стрелять? Сюды, да? Угу. Ну, красава, молодец. Точно. Всё говно. Всё говно? Не, тут можно стоять, чаму говно? Трымайся за. Тады это. Бля, Можна стаяць ці не? Не ведаю. Там павінна дзесьці мы стаць. У тебя есть? А у Наверное. тебя есть гэты питон? У меня есть гриб. О, дай мне гриб. Ты А, Что я дала тебе? Говно. Мне что. Бля, уже. Лёша! Не, всё добра, всё добра. Может, я яшчэ одну вяроўку. Так, у меня есть яшчэ chain launcher, у меня есть вяроўка. Ты там зайшла, ты бачыла, куды ісці? Ну, вот. Не, я не змогла нормально. Можем яшчэ вышэй, можа, эту вяроўку. Чакайце. А можа, ў бок вообще трэба было. Ну як там? Ну, як кудысьці сышоў у левы бок, пачакайце, зараз. Куда пошел? Туды, туды. Я праслайсіўся ў левы бок. Молодец. О, у меня есть верёвка, вы можете. Зараз я её. Давай. Бачыце её? Не. Зараз. Ой, а она упала. Блин, Лёха. Леша, як всегда. Ой. Пачакайце, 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 пачакайце трохі. А, вось вы. Я выкарыстоўваю Chain Launcher зараз, і вы будете так Давай. лезці. Вось там Давай. перачэпіцесь, всё. Угу. Дзякую. А я её вернуть не буду. Ёсць у вас стаміна тут? Попіць? Ну, у меня есть, да. Не, ну так. Да. Поможите, поможите, поможите! Рыта, Ніфіга. Рыта, як так атрымалася зноў? Ты там жывая, не? Ёсць у кого медкіт? У тебя штось ёсць? У тебя есть, у тебя есть. На У меня заплечнік. ничего нема. На заплечнік, таму што. Рыта, ты там? Ой, я Рыту бачу. Рыта, ты дзе? Рыта, дзе заплечнік? Рыта, заплечнік ёсць? Ух. А на Рыте был заплечнік? Ці дзе заплечнік быў? Да, был заплечнік на Рыте. А чаму тебе? Я столькі шмат здароўя. А чаму ты руками такі ж робіш? Рыта. Напиши мне у тэлеграме, ці ёсць тебе сэнс себе выратоўваць ці не. Ці ты, можа, есці хочаш яшчэ? О, ты есть яшчэ хацеў. У меня есть заплечник. Господи. Што ты ржешь? А был минус у меня. Так а у тебя есть здоровье, ці шо? Сколько у тебя? Здоровье у меня говно. Я ж тебе выкарыстоўваў гэты, на тебе. А у меня просто лишнее ушло. И все так осталось. В смысле? Так у тебя. Какая у тебя шкала? Ты сможешь лезть? У меня, наверное, у меня больше половины нет здоровья. Так а есть тебе не трэба были? Нет. Ну все, ну пошли, мы сможем залезть, не? Нет. Чаму? Ну, у меня. Таня, там нету аптечки на версии. Нет. Ну смотри, у меня в рюкзаке есть что нет. У тебя говно. Пачакай. У тебя ничего нема. Там говно. Там есть чемоданы здесь, ты можешь найти, может, не? Да. Да, зараз. Даже все равно. Да, все добре, зараз мы тут. Ничего не добро, ты задаешься. Не, у меня-то есть гэты стамина. О, гэта что? У меня все норм. О, тут якісь что? Веревка твоя. О, вяроўка моя. Я вяроўку возьму тебе, можа, падхапіць. У мяне есть вяроўка, я вяроўку нашла. Пачакай, пахадзі там навокал, можа, ты знойдзеш штось там яшчэ. Рыта, поехали. Зараз. Поехали на спине. Так, як мы тут Ой. падымаліся? Вось тут мы падымаліся, зараз залезем, все добра будзе. Я не думаю. Что ты не думаешь? Я думаю, что ты тоже трохі инвалид. Не, у меня все в порядку, ты что? Ну ладно. Я твой стрим не смотрю, кстати. Представляешь? А, ну вось. Ну, у меня все норм. Я ж. Ой, там трэба на холодный гэты каменчык лезть. А? У мяне ёсць вяроўка. Добра, добра. У нас там же все добра. Это. Нам трэба зараз на гриб залезть. Не знаю, как у вас, но у меня не все добро. Ну, тебе хопіць, не? Оп! Быстрее мне ручку подашь мне? Вось я зараз, да. Ой, спасибо. Ну, А что больше? І засталася вось пора ось тут прайсці, не? Ну, постараюсь, сейчас отрываю. Пачакай, пачакай, можа, ты есть хочешь, пачакай, слезь. Я не хочу есть, Ну- я не хочу есть. Татьяна, трымай. Ой, дзякую. Все, я пайшоў. Я надеюсь, ты долезешь же, да? Ну, так все, мы тут сышли. Добра, дзякую вам за мою. Так. Я вот до таго чемодана не ведала, як далезці, таму што я боюсь, што я не допрыгну. Да, не. Лёша, ты шо? Ну, зараз я тут пагляджу, можа, тут Сюды, аптэчка сюды. ёсць. Так, тут ёсць гэты. Energy drink. А там яшчэ белы чемодан дзесьці быў, я бачыла, але на той стороне. Ну, добра. Калі я вот тут была, я бачыла гэты чемодан. Ну, я не ведаю, ці зараз будем падымацца. А, вось там ён, чуть вышэй да гэтага. Вось тут. Так мы можем, чемодан белы. нам, можа, там тым бокам ісці, можа, патрэбна. Эх, куды? Можна было ось так, зноў праз гару, не? Ці праз чемодан. Чемодан там есть паесці. Хтосьці хоча? Жадае? Паесці, ну. Там есть мандарины. Ну и чемодан можно поглядеть. Помогите, сознание теряю. Ты? Я все добра. Так што мы туды ідзём? Ну так. Ну, тут галоўнае просто прапрыгнуць добра. Ну, Тут я не прапрыгну. Вось тут же некуды лезть, вот, вось тут. Ты далеко, мне кажется. Ручку подай. Дзякую. Здаецца, ты это, перадумала на паўпуці. Все, все зайшлі. Чемодане. Помогите, сознание теряю. Чорт. Черт. Не патрапіў у цябе, табе патрэбна было патрапіць, потому что ты так чынам могла вылечыцца, мне здаецца, праз гэтую. Да, так у меня бы все пропало, я бы и здоровье вылечила, если бы меня маханули. Ну, так я б не попаў па табе. А ты бы сказал, чтобы я постояла, что ты не сказал? Ну, зараз так дойдем. Это я, конечно, лоханулся. Хочешь яблоко? Я только подъела уже, у меня стамина вроде норм, если хочешь. Возьми реклоу, гэты. Кто, я? Ты. Да ты Я думаешь, взяла. я умею? Я в прошлый раз чуть не сдохла с ним. Ну, мы все амаль что. Так, ну тут мы все, мне здаецца, паглядзелі, можа вяртацца зноў датуль, не? Так а что ты хочешь от меня? Так а тут нельга вот тут подниматься. Ну, паспрабуй. Я, может, не пабачу. Ну, там такое сабе. Ці норм. Зараз пачакаю стаміну. Зараз, зараз, зараз. Тут. У меня яшчэ вяроўка ёсць. Я стою, у меня тоже есть А далей там ёсць куды ісці? А, да, есть. Так. А далей не ведаю. А, зараз пагляджу. Ты что, меня только что выратавала? Да. Молодец. Я дзесьці стою, але не ведаю. Можа, ўсё ж такі другім шляхам пойдзем? Ну зараз, зараз. Ветер пройдзе. Ну, зараз я спрабую, але. Алексей. У меня прапанова. Не, нельга. Давайте ўніз, прапанова сюды. А туда нет? Добра, Не, давай. так а як Я тут. як мы туды залезем? А Я гарпуна тут. нету? У меня в чемодане есть этот. Да, у тебя Так ёсць? я тут. Вы чё? Дзе ты? Вы ж тут. А, вон она, вон она, я говорю, А як ты туда, там туда. сышла? Ну, я ж здесь вот так вот полезла, А як мы полезла, сойдем полезла. туды, ну? Ну, вяроўку я вам при это хотела ж скинуть. Я ж вам про вяроўку все говорила, говорила. Я то разумею Ну, про понятно. вяроўку, я кажу, что. Да. Вяроўку тут, а як мы там па вяроўке? Только я Зараз, не можу. зараз, пройдзе ветрык, я не бачу нічога. Я просто не ведаю, як у нас просто тут мы ніяк не дойдем. Амаль што Так, а я по твоему пути, по твоему шляху. А чаму? А вось так. Ну, зараз я тут паспрабую, можа, Рыту праз вяроўку забяру. Так я ж сейчас какую-то дырку. Так, Рыта, может тебе. А вы сюда не скочите, не сможете? Там вялікая розніца паміж намі по расстоянні, мы не зможам запрыгнуць. Ці зможам? Я не ведаю тут. Мне здаецца, што не. Это просто Давай мы. я тебе дам рюкзак, я попробую. Не-не-не, Я всё Только равно давайте. не могу. ты не Давайте. долезешь. Не долезете, окей. Рыта, трымай вяроўку тут, вось сюда, на гэты каменьчык, зараз будем глядзець. Ты бачыш вяроўку? Да, Да. А далей як ты тут шла? А, вось тут есть вышэй. Тут Рыта залезе. Ручку быстрее, пожалуйста, молю, спасибо. Ну, а далей вось за гэты камень можа. Вось сюды. Залезеш, у меня яшчэ ёсць вяроўка. Ручечку. Оп! Налево, налево, налево. Трымайся, Я трымайся. стою всё дома. Давай ты залезешь, я тебе вяроўку скину, потому что там небяспечна, ты не залезешь. Сейчас ручечку подай, пожалуйста. Ёхали, не, добра, сейчас залезу. Татьяна, ты там можешь паглядзі, можа, чемодан дзесь ёсць. Ну зараз ветрык пройдзе і пагляджу. Олег, ты ловишь? Якой. Ну, зараз я залезу і тебе скину. Ой, ну мне трэба на трохі, чтоб каб. Да, ты трохі подмерз жопа твоя. А у каго заплечнікі? У мяне Меня. ёсць хітпак. А, гэта то у тебя мой заплечнік, так? Да. Добра. Я не бачу чемодану. Бачу веревку, все добро. Ниже, выше можешь поднять. Не, так ну там уже не засталося не Да, шмат. добро, добро, хорошо. Ну все, мы тут зараз можем сысці, так? Дякую. Там есть вуголь куды? Ну да, ёсць. Вот, плюс. А где Татьяна? Ну я тут Полезно. стою. Добра. Трымай мяне. Эх. Я же сюда залезь. Дякую. Что, куда? мы? Дякуй. Туда? Вось, можа, тут можна праціснуцца. Можа. Чакай, толькі по одному. О, тут капібари, капібари. А Рита там, у тебя есть вяроўка? Рита? У Дзе мяне ёсць вяроўка. Трэба разумець, дзе Рыта і дзе яе вяроўку патрэбна. У тебя есть стаміна? У тебя шмат стаміны? Ну так, ёсць так. Ідзі паглядзі за А Рыту. дзе Рыта? Я вяроўку надо А скинуть. тебе скинуть вяроўку? Да, пожалуйста. Ты бачыш яе? Не. А зараз? Ну, чуть-чуть ниже. Пачакай. Вось тут. О, всё, добро, добро, Не, добро. ты долезешь? Да. Так, я у ванне. Прымаю гарачыя ванны вашы ўсе. Дякую. Бачыце, мы нават О, тут можна поесть, да. капібару О. нават знайшлі. Кто хочет есть? Я хочу, можно? Ну, то- Можно. хто хоча. Ты, Рыта, О, будешь? как хорошо. Съешь там вообще круто, круто. Ух ты, нічого собі, там яблоко дало. Да. Мгм. Ну что, сюда? Капибара без имени. Поехала. Капібара вези меня. Без имени большая капибара. Где? Это капібурушка. О, там ёсць чемодан, бачу. Можа, там штось карыснае будзе. Так, пайшоў. Я ведаю, што ёсць хітпак у кагосьці. О, тут можна залезці. У мяне ёсць хітпак, даць? Возьми у Не, мяне. не трэба, у мяне не так шмат. Можа, залезці будзе. Там жоры. А ручку кто-нибудь даст мне? Так. Чемодан здесь был. Ой, тут белый чемодан, а где-то было звучно. Здесь быў звычайны. Ой, я замерз. Я зараз. А, не, всё добра. Мне поесть бы. Вот тут чемодана два есть. Черный, белый? Зараз я залезу, тебе руку подам. Да, черно-белый, давай. О, тут этот. Питон. Так трымаю себе пакуль. У тебя есть место? А тут ёсць паесці гэты. А. Всё, бачу. Ой, мандаринки есть. Orange, як? Winterberry? Что такое Winterberry? Ну, Winterberry, зимние. Ну, я скинула, бачылі? Угу. Ели? Да, Так. да, я подъела одну. Всё, я взял гэты все прылад да сябе, куды далей? Ну что, мы почти уже Там яшчэ ёсць чемодан, глядзіце, там. Дзе? Да. Вось там. Да? Ну, так мы туда Далёка. идем. А, нас капібары засейвілі, мне здаецца. Ну. Они нам далі гэты маральны дух того, что мы не. Тут грибы есть. А есть какое место? Покладите себе, у кого место есть. Да, у меня есть яшчэ. Лёха. А, Ты тут, да, ты жывы. Так. Так, що то я чемодан. А, там он чемодан був, а ми кудись. Ну добре. А що з ним? Так ён. Прям текстуры. Помогите, помогите, быстрее, все, пока. Мне еще не пока, спасибо. Да. Всё, пока. Да. Всё, да пабачэння. А что это там за ягодка такая? Гэта, мне здаецца, просто тебе зараз пыльца будзе ў глаза, як я бы не падыходзіў. Я это як грыб ты. А, прикол. Ой, що тут гейзер, гейзеры, гейзеры. Глядзіце пад ногі, тут дзесь гейзер, меня толькі што штурхнуло. Цябе таксама вочы такія Да. сляпы, а І Тацяна. сюды ідзіце, сюды, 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 сюды. Вы натыкнуліся на гейзеры ці не? Не. Не. Чаму я наткнуўся на гейзер? А колькі мне яшчэ чакаць? А у тебе яшчэ. Ой, тут нельга, мне здаецца. А, не, тут можна А, ісці. щас. Я. Я ничего не бачу, когда это тоже говно пройдет. Всё, у меня уже всё прошло. Да. Вось можна праз правы прайсці. Ну, Ну ідзіце. А, ну вось гейзеры, вось яны. О, Господи. Ох. Можа, вяроўку вам скінуць? Не, тут вот есть месца, мне здаецца. Дякую. Всё, мы добрались. Ну, капец. Гэта першы раз, мне здаецца, калі мы дабраліся. Ну, калі я дабралася. Я будто бы тоже. Я будто бы больше проходила. Я будто бы. Ну, там две колбаски. Самусь, а чаму две толькі, а не тры? Так, вяроўка ёсць. У нас тры заплечнікі. Усіх па заплечніку. Ой, ощущение, что меня сейчас мать приб'є трохи. А колькі у вас ужо, 10? Да. Ну, ты, конечно. А ты в 10 ложишься? Ну, когда школа, то 10, 10:30. А сейчас, ну, типа, в плане выходные, так что я могу там. Ну, просто то, что мать говорит, долго играю. Так Гэта яшчэ не вяршыня, не, дзед Максім, яшчэ не вяршыня, яшчэ толькі гэты трэці біём мы прайшлі, а засталося яшчэ два, мне здаецца, 5 біёмаў тут. Кто хочет есть, берите, может, себе Я не колбаски. хочу есть. Ну, я возьму, покладу себе ежу. Айой вайой. Ну так это ж вось тут приколдес такі, що ты спачатку на лёгкі, потом тут добавили яшчэ потом тропікі, потом алпайн ці Так, хітпак нам можа не трэба. ці пустыня, а потым вось яны, ну, тут даволі хуткія гэтыя, а мне даецца, хутчэй праз лаву прыйдзеш, а потым да вулкана, там тебе прилетае верталёт і тебя забіраюць да хаты. Так это уже бяжыць. Это уже на конце, уже там, в конце уже. Давай. Ну, гульня дзе раунд, мне здаецца, можа трываць каля гадзіны, можа. Ну, мы тут і шмат чаму запыняліся, таму што мы друг друга, адзін аднаго выхоўвалі. Таму у нас тут па часе як-то болей заняло. Ой. Угу. Добра. Што там, гусі-гусі гуляюць? Ты з імі не гуляеш зараз? Ну, то адзін паляціць, то другі, ну вось. Мы тут друг другу адзін аднаго выратоўваем. Да я в основном летаю. Не, я ў пачынку зараз. А, зразумела. Здаецца, у дзёнку пастрыміш, вечарам ўжо гэта цяжка. Ці у дзёнку, калі не стрыміш, толькі вечарам тады і робіш. Куды ідзем? А, трэба б ісці так. Вось праз гэты, можа, каменьчык. Ой, зараз там ось бяжым. Толькі назіраць да панядзелак. Угу. Добра. Я вчора Дякую. два разы пастрымер, то так я тут у паўдня спаў, мне здаецца, у ватрубе. Што меня что-то прибило так. А, ну два стрымы так. Калі гэта як хобі ці падабаецца, тады, конечно, ты можаш ладзіць два Рыта, стрымы. а ты куды? А я не ведаю, я куды-то. А я лепш Вось пачытаю. тут правильная дорога, гэта означае, што правильная дорога. О, Да не. Добра. Не, в рот. Ну окей. А, все набрехались. А я дзесь бачу чемодан, мне здаецца. А, я падаю, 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 падаю! Рыта, трымай. Саня, ко мне. Саня, ко мне. Лезь, давай, лезь. Господи. А зараз я пачакаю чуть-чуть стаміны. А у меня няма стаміны. У меня есть гриб, дать вам гриб? Каб там адпачыць. Таня жива ще? О, А дзе Рыта? Да, Внизу. Ну, чакай, чакай. Ах, так. Забирайтесь там, не? Усё добра. Так. Ну што, ну я ся бачу гэты чемодан. Так тут гэты переносная печ. Ці як? Не печ, а Сюди? барбекюшніца. Ну, печ. Так, сюды. Гриль. Ой, толькі тут гэты падымаецца. Паліць дупу. Добра, што няма тарнада. О, тут таксама Ой-ой-ой-ой. Ось тут. Зараз падзе. Ось тут не крые. Але мне трэба папіць вадзічкі якойсь, таму што у мяне амаль што ўсё падсмажыла мяне. Добра. Дзякую. А вы не бачылі тут гэтых яек? М-м. Уже в начале карты. Вот мы только начинали её делать. Шо-шо-шо-шо-шо? Они были в самом начале карты, как мы только начинали. Мы як пойдем? Праз левы бок ці вось справа вось тут залезем? Па справа можа. Пайшлі туды сюды. А можа, вось тут можна будзе. Рысачкі бімбона гэтыя. Ой, а что-то тут гарыць камень. Ой! Таня, мы сейчас гореть будем. Ходи сюда. У вас усё добра там, ось у вас якийсь та жах. Да, мы там унізе. Я чакаю там, дзе чэйны гэтыя. А подай руку. А дзе вы? Да, сейчас. Не, я Лёхі. Ловлю. Дзякую. А, Лёша? А, он ты там. Так мы як. Зараз. Не, говно. Лава ж поднимается дымом. А, Рыта, чакаем цябе. Добра. Всё, спадай, лава, спадай. Наступным разам пойдем гуляць, мне здаецца, у Lethal Company. Да, давайте. Но я давно, мне здаецца, не гулялі. Да, давно не умирали так. Где? Ці у гэты у сімулятор кемпінгу. О, да. Ой-ой-ой. Лёха. Ого. Я могу его забрать. Лава спадае. Зараз заберем. А. Где он? Да, вот он. Зараз. А, Рита, я не могу, Рита. Таня. Ёханый баба, кого спасать? Таня, ладно. Все, ребята, я тоже уже. Три. О, нет. Куда ты порыбачить? Сейчас, подожди. Лёша, живой? Я живая, я живая, я живая, я живая. Засмажыўся. Не, может, не леці, А, не ты ісці. уже тут? Блин, ну добра. Там заплечнік у кагосьці, заберыце заплечнікі. Ну зараз. І у Рыты няма заплечніка. А дзе все заплечнікі? Потому что мяне цягала. А, калі тебе заплечнік, ты не можешь взять? Не зразумеў. Ну, конечно. А, ты губляеш заплечнік такім чынам. Вон там. Все, покайте. Бля. О, А як вы так? О, на. Где? Ну шо? Ну что, все. Не вяршыня, але канец, так. Ну нічога, у нас яшчэ шмат спроб будзе. Ну дзякуй, што прыйшлі. Мы амаль што залезлі зноў. Але тут, мне здаецца, шмат часу, што нас заняло гэты лес И да. і І халодная гэта Алпайн штука. яшчэ доўгі. Ну, што Вы нічога. глядзіце, я эльф. А што тебе за што тебе далі? За, За руц? лес. Да. А у меня няма. А, у тебя, может, там яшчэ і масачку далі тебе грыб. Борода, да, еще борода есть. Да. Скажи. Ты не будешь мне показывать. Стесняюсь. Да. Я какая. Это за самое Ну, так пришпил. добро. А еще у меня такое есть. О, Ух ты. пати. Блин, это прикольно. Мне сподобається. Ну шо, Ну Ну шо? шо? Дзякуй вам вялікі Всё. за гульню, дзякуй усім, хто глядзеў, пісаў у чат. Завтра будзе Дзякуй стрым. вялікі. Ай, не ведаю, ты што будзеш завтра рабіць? Я Пачаваць? Вучыцца? Общество. Добра, тады ўжо на наступным тыдні, так, будзем? Общество. ОБЖ. Да. Обществоведение, так вот. О, боже мой. А у нас был препод, который курил за школой, и еще он особо ничего не объяснял. И, в общем, я не помню, как у нас еще уроки ОБЖ приходили, но точно мы к ним не готовились. Нічога сабе. Да, Мгм. был классный препод вообще. Добра, працягваць агучваць айсберг. Тады Добра, все да. завтра будзем працаваць, адпачываць і да наступнага тыдня рыхтавацца. Тады вам всем дзякуй. Вам дзякуй, што глядзелі і завітвайце, і тады пабачымся з Дзякуй, што вами яшчэ. глядзелі. Всё. Да, дзякую, Ну. дзякую. Дзякуй. Всё, всім Всё, да пабачэння. свидания. Всем Да, да до пабачэння. Да пабачэння. Покеда. Бе. Да. Бе.